Añí Háfez Said Ahmed. Alhamdulillah, macállah, biiznillah, añára 100 foijjonto fuain KMSSor zedún asé beggúnor adot dola goríyore emtihan loi faijjí de, yíanor mazé fuainde ki foijjé ki no foré yíanor emtihan loi de fuainde faijjé fano lager, beca beci kúci yó lager. Añáttu Rohingya Zuban Academy iskulor mazé emtihan diyóre beci kúci lager. Añár nam Junaida. Añára Rohingya Zuban Committee fanna foriyóre emtihan di faijjí de, añára beca beci kúci. Alhamdulillah, aijja añára 100 foijjonto fuain dola goríyore emtihan di faijjí de, añára Añár nam óilde Muhammod Yasin. Añí Rohingya Zuban Committee mazé fanna foriyóre dola goríyore fuain emtihan di faijjí de, añára beci kúci lager. Rohingya Zuban Committee loi beca beci cúkuriya, Rohingya Zuban Committee añárare fanna foribólla moka gorí diyé. Alhamdulillah, Rohingya Zuban Committee. Rohingya Zuban Committee teacher. Alhamdulillah, Allah taalar beca beci cúkuriya, fuaindóre endilla mehénnot goríyore, foraleka goráiye endilla, emtihanor mazé yó fura gorí faijjé fán de, yíanor mazé Allah taalar beca beci Ibá dilor hotare kúli buzáite lage nizor mar bacá. Lekíte gomla, fúnite bála, ken cúndor Rohingya leká. Dilor hotare kúli buzáite lage nizor mar bacá. Lekíte gomla, fúnite bála, ken cúndor Rohingya leká. Aiyó cíki Rohingya fanna, aiyó cíki Rohingya fanna. Beggún mili Rohingya. A ba pa, ta ta ja, ca ha, kha fa da, da ra ra, za sa ca, ka ga la ma na, wa kinna wa, ya kinna ya, nga na ya, Rohingya bacá ibá. Fottí hamore fura goró, nizor bacát lekí leká. Cíkai do cíko nizor fuzzire, añárar zuban ó Rohingya. Fottí hamore fura goró, nizor bacát lekí leká. Cíkai do cíko nizor fuzzire, añárar zuban ó Rohingya. Aiyó cíki Rohingya fanna, aiyó cíki Rohingya fanna. Beggún mili Rohingya. A ba pa, ta ta ja, ca ha, kha fa da, da ra ra, za sa ca, ka ga la ma na, wa kinna wa, ya kinna ya, nga na ya, Rohingya bacá ibá.